Independent Democratic Gambia. Independent Democratic President, wo le ko. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Baadiŋolu, wo le mu doroŋ APRC aniŋ NPP Alliance, wo le mu former mayor ti nuŋ, Yankuba Colley. Bii i fele jaŋ Soninkara Media Team Live. Bii n naata jaŋ ŋa a je ko ali ye funti ɲaa meŋ ke jaŋ bii, beŋo meŋ keta jaŋ, a ɲoŋ faamanta ka ke Gambia bankoo kaŋ biriŋ His Excellency naata semboo to, coalition government to bii, a felenti joint coalition NPP APRC. Fabakary Tombong Jatta, ate mu leader ti jaŋ depitee buŋo to. Bii i ye muŋ ne soto ka a fo jaŋ bii, former mayor? Fo kontaanoo de. Ok. Ŋa a fo alhamdulillahi rabbil alamin. I ye a loŋ niŋ i niŋ moolu denta, i ye beteyaandiŋo miŋ soto. Ok. I ka wo le landi taabuloo kaŋ. Wo fanaŋ ye beteyaandiŋo miŋ soto, a landi taabuloo kaŋ, ŋa a deŋ. Ok. Ŋa a ke a ye ɲiiɲaa. Ok. A munta ko wo le fintita bii. Haa, moo wo moo ye miŋ niŋ miŋ soto, i ye a taa, i ye a kafu wo doo taa to, ŋa taa. So wo le keta bii, alhamdulillah. Former mayor, saayiŋ teŋ ŋa a je ate mee la koteke, meŋ ye a loŋ ko mayoral election o ka naa ɲiŋ bankoo kaŋ. I ye a miira joint coalition APRC NPP, ali be muŋ ne ke noo la ka a je? Ntolu le be win la. Ntolu le be win la, inshallah. Haa, ntolu le be win la, inshallah. Ok. Haa. So mayor, a munta ko niŋ ŋa a je ŋa i la dookuwo loŋ ɲaameŋ kunuŋ, bii n fele ŋa i je jaŋ, a keta n ye kontaani kuu baa ti. Thank you. I ye muŋ ne soto i be a fo la fondinkee le? N be a fo la fondinkee le ko i ye wuli KMC, fondinkee. Ali ŋa bula Mansa nooma. Ok. Because Mansa, wo le be kuu ke noo la ali ye. Ok. A koolaa feŋ te kuu ke noo la ali ye. Moo wo moo ka diyaamu, a ka diyaamandiŋo doroŋ ne laa. A ka diyaamu diimaa le taa, a ka a duŋ ali bulu. Ok. Bari niŋ miŋ lafita nafaa la, bula Mansa nooma. Ok. Nafaa be Mansa le yaa. Ok. Politikoo duŋ, laakira bi jee le, jaŋ bi jee. So, niŋ a tara komiŋ jaŋ bi jaŋ, laakira fanaŋ bi jee. Woto i la jaŋ dadaa, i ye i la alikiyaama fanaŋ dundi jee. Ok. Wo le mu mayor ti, ali tuloo be a la ɲaameŋ, former mayor, woto n be a tentu la, n be a jayi la, a la diyaamoo Soninkara Media Team. Ŋa a miira n be domandiŋ ka jala Suruwa kaŋo to, i si ɲiŋ doo stop wrap up noo le. Suruwaalu fanaŋ be lamoyi kaŋ, mbokk yi. Wo le mu national anthem meŋ keta, saayiŋ soojaroolu be parade ke kaŋ a ye, ka a yitandi commander be diyaamu kaŋ bankoo ɲaatonkoo ye. Saayiŋ a be murumuruŋ ke la, aniŋ tankoo bundaalu ka murumuruŋ, janniŋ a ka naa duŋ dipitee buŋo to. Maremu, Jamaneŋ Kanaŋ Kempay, awa Majini aro commandant ŋa, ke ŋa ni parade commander ke, ke be ka pare ne na wari, ke ŋa ni Jamaneŋ Kanaŋ ke ŋa a na entere, na ɲaala, na taŋandeŋ la kuŋ ŋa ra sikke be dabara daŋani. A ye ni a kuɲaa wari saasa kundu. Kenda koy, awa Macini, Jamaneŋ Kanaŋ ke, hay terne, ado chief of commandant ŋa, operation commander, Ora Nuwari, Soninkara Media Team, Haro Jallo ŋa dome. Baadiŋolu doroŋ, ŋa meŋ fo doroŋ. Ɲiŋ tembo la, bankoo ɲaatonkoo, a felenti, aniŋ commander of operation, meŋ marata soojaroolu la, ka yaayi, ka taama naŋ, ka soojaru tankoo bundaalu, aniŋ wolu le be siloo kaŋ, aniŋ ka yaayi naŋ, ka a yitandi bankoo ɲaatonkoo, His Excellency President Barrow, wo tembo la, sorry. Ale, no, sa kenda koy, o hay ken cegiray, Jamaneŋ Kanaŋ Kempayrini, ado commander ke, da ba yalana, kenda koy so a yimme ayrini, bankoo ɲaatonkoo fele, aniŋ parade commander pour ka a je, a be loo la, soojaroolu be parade meŋ ke kaŋ a ye, wo le mu ɲiŋ ti saayiŋ. Saayiŋ teŋ a fele, a be taama kaŋ, a ka muru, bankoo ɲaatonkoo faŋo fele, a be a buloo wulindi kaŋ. Si President Barrow, a fele, a be seeworiŋ, a ka a yitandi moolu la a seewota le, a faŋo le fele ɲiŋ ti, ali ye a je ɲaameŋ. President Barrow, a faŋo le felenti a buloo wulindi moolu ye, saayiŋ teŋ, a felenti a ka taa moolu kontoŋ. Saayiŋ teŋ a be futa kaŋ dipiteelu la, ali ɲaa be a la ɲaameŋ doroŋ, social media.